Ja, Junge, ik vertell jo ja immer alles, wat hier so los is, ne? Aver dat hebb ik ja heel vergeten. Van Maandag op Dingsdag Nacht mien lüttje Enkelwicht hier slapen. Ja, Dingsdagmörgen, wi beiden ja op Tiet ut Nüst ut, Fröhstück maakt un de lüttje Muske denn ja klaar maakt un na Kinnergarten brocht. Ik weer na Huus, Middageten kookt un dit un dat. Ik denn middags in Draff weer na Kinnergarten hen, de lüttje Muske denn ja weer ofhalen. Ja, un ik kumm dor in Kinnergarten, do kummt de Kinnergärtnerske op mi daal. Se muss mit mi proten. Ik doch, oh Gott, wat kummt nu? Slöppt de Muske eenmal bi Oma un denn mutt foort de Kinnergärtnerske mit mi proten. Na ja, ik segg, ja, wat hebben Se denn? Ja, fraagt se mi, of ik denn irgendwat ut uns Slaapkamer vermiss. Ja, Junge, mi is maast de Büx utfallen. Ik bün söven Doden stürven, bit de olle Wief mi vertellt, dat mien Enkelwicht bloots de Müggensteker ut Steekdöös mitnahmen hett. Boah.